Hana hai mangfli kasai phaipu ka chin tipra sara hanang pinang khaijamani ti chini tipra sarang muktung phal tongmani je wanji bosoni je arab mafia khai haina datagri khai muktung theke teng hai gari box ra saitlamani hai norong no ma tona khajan tahute bhuson rok tabe full a to z buji mana bagai and subscribe khari notification all khai je share khai mate share khari jate chin hasteni tipra saloko rok besal basani joto sai mane buji mana bagai hangkai phaije sing agartala nandanagar je hanang pinang khaijamani full a to z chung nailai sai malai nai chin bukhuk juk sang tam kok sa chung khnai nailai nai Tam telah joton telah. Joton telah masih ni. Oke pun karena kiri nak hari bonus satu telah telah. Dir patah sedikit sedikit. Telah mana? Joton baru taruh sekarang sama dia. wanji bosong rok tipra sa borong hangkai jasa japan nogdi mokli phone bekhani shot jasa japan nogdi borok satok pitok khani ram pre sapre khani ni saito abo bashe awani ya sara din ama haino solin tongo haipana chin tipra sa leader him tongnai je BJP bo je choli tongnai rok je rangni bagai bohok no simi shopping tongnai rok borok abo mo hai jaga rok hangkai borok naikolya chini MDC tipra mo thaningi sar soras bo hangkai kento joli jagai o jaga khorang ti saka bono masan nogo kento mo chini sar bikas songlong hangkai keboya borok pra tabe unun suru ama hai jaga rok janja do phani borok rok je jingjal khaijagi butok khaijagi je sasti man toma jaga hangkai borok kunu phano daito kre kento borok ni amo samung sitrano bahut choli tongo jaga wanji bosoni borok hangkai duplicate police to kono name plate chikre amti rok khai police rok sinambu to kono borok mafia gunda ase borok chini tipra sa bukung barana ngejas kaiba bethanani tok thani abo sarabon kono samung chikre hangkai norok sayakre naitoni chini sar suras tam kok kasar tipra hasin borong tam kok sa khanai malanya bon khokriba joton hambai sini joto media sono nar joton sibo mia salni gothana tintani gothana te aboni pore no nukhana ang sakbai thang je nandanagar amchayo sini kwbangma maikhutang phalnai sini tipra sa dofani borok je AMC ni mungoi vandalization khaijone sabai sukrup khaijangmani fia sangamno teruk tabu tojanto khai cheri tongo sangabo khanaka AMC ni torof theke kono am hai kono ekta order kre fia ba nijini sak byaktigoto muchungmani bisingtei borok abo AMC ni mungnawai borok mia thangai sabai sukrup khamni sang tabu teruk mani tong tini actually ang salono FIR ang file khainani tongmani sini khumulongo baskango sini TTIDC council session tongnai je tangarani BSc ni bo ar member ni kaise khorsa member tongmani sini meeting ringjagai ang tini efungo attend khaimali FIR khaimali amgai sarigaran phagen ras khaikya te obono pai lagolo sini mayor sini bang Deepak Majumdar bo emalani tongmani in the thasing bono phone khaimani bo out of station bo khana faidini saw so bor taise call khange khana bor bo mayor bai bo malani bagai ang ekdom try tokjak even sinagini kacham honorable CEM sini sar purna chawanda jamatia borok bangmai krengmani bisingtei even along bubagra bo krengmani bisingtei amana kaham ke sengmani bisingtei ama tini oro NCCPS oro tini FIR lodge khaijaka je miani gothana tei je ব্যক্তিগত ashke chini dofano mane chikon khe nukjakha nor joto nakhana video reaction ni bisingtei bini face ni reaction mane botharnai toktharnai sukurunai haima hai bini mokol no khana ang kubikok sanan thanga ngangkai bini a reaction nugoi 2016 bo jefru tiprasarok 23 আগস্ট আগরতলা শহর তৎকালীন বামফ্রন্ট সরকারনি আমলো আগরতলা শহর বুজাংমানি আমনো সাং মুইতো মানসি হাইছি যে বিনি রিঅ্যাকশন বাই আ জরাw বাহিনো হেলমেট বাই বিসং মার্কে বুজাখান নুখানা বহগলা थिरजांमानि सेम बिनि आ रिঅ্যাকশन हाइছে माने तिप्रासांगनो बरक तुम फ्लाजागै बरनि अटोमेटिकली आसके थामसि बेंनिफाय बरक फाय हाइছে बियांनि आ थामसि फाय बना साबडी करखा जे मियासिनि बुखुक जरंनि गमामा बर मखैथं थाइखैथं नष्ट खानायनि बागै आमना आं सागाबले আগরতলা केबनि बुफानि জায়গাया যদি কেউ এখন এই মিডিয়া তরফ থেকে যদি শুনতে চায় আমি কইতেছি এখন আগরতলা কারের বাপের জায়গা নয় সবারের অধিকার ত্রিপুরা সবারের জায়গা কিন্তু ওর আছে গুন্ডামি মাফিয়া গিরি আবার চলি আইছে উই আর দ্য সান অফ দ্য সয়েল এন্ড উই নো হাউ টু ফাইট ব্যাক নাও আইছে जोंबो सिका ताबक बाइके चबा खायनाय
omake sal brum brum chiri mokro kiri kor khai ta tong de haise ang abon message nani busung ani kha kaham ti prasar no sisa di seng mahai tomun do fa mahai dong hang kai seng te bukulung na